Цӕгат Кавказы Суворовон училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ райстой 34 ӕвзонг хъомылгӕнинаджы. Фӕлӕ уал уый размӕ ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ард бахордтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ хъӕбатыр уӕвыныл. Кадджын мадзал уыд Намысы мемориалы. Уӕрӕсейы гимны цагъдмӕ рахастой Дзӕуджыхъӕуы Суворовон училищейы хӕстон тырыса. Уый фӕстӕ фыццаг курсонтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ног ахуыргӕнӕндоны ӕппӕт домӕнтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй. Ӕмбырды архайдтой 49 бригадӕйы ӕмӕ 58 ӕфсады минӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл Фыдыбӕстӕйы ӕрыгон хъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ суворовонтӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой ахуыргонд, фидар, хъӕддых ӕмӕ разӕнгард сӕ дӕсныйады. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддон ахуырад парахат кӕй кӕны. Уыцы фӕндагыл сывӕллӕтты фыццаг къахдзӕфтӕ фенынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ суворовонтӕ фыццаг хатт ард бахордтой 1944 азы Мӕскуыйы. Намысы мемориал ацы ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ард хӕрынц, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый сын у тынг ахсджиаг бон. Уымӕн ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ гыццыл фӕлӕгдӕр уыдзысты. Сӕ ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ сӕ хистӕртӕ, сӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕм иу дӕр чи кӕсынц, уыдон сӕ сӕрбӕрзонд хӕссынц.